This is only the beginning. Ito, dissertation lamang ito, kagaya ng mga ginagawa natin sa ibang lugar. This is not going to be one time. We will keep doing this until we have the more long-term solutions that hopefully, on the road, we design everything properly, di na natin kailangan paulit-ulit na binabalik-balikan. Tinaasan natin ng mahigit 34 na bilyong piso ang ating LGSF para sa 2026. Mula sa LGSF, mamamahagi tayo ng bigas sa higit 5 milyong pamilyang Pilipino. Popondohin din natin ang pagtatayo ng mga ospital at health station. Susuportahin din natin ang pagsasagawa ng farm-to-market road at local road network upang bumaba ang presyo ng mga bilihin at tumaas naman ang kita ng mga nagsasaka. Sa loob ng command center, dahil po nagpalipad po tayo ng satellite, mas maaga ngayon nating natutukoy kung kailan magpapakawala ng tubig, kailan dapat maging handa sa pagbaha, at kailan dapat magbigay ng babala sa ating mga komunidad na magiging apektado. All member states share the aspiration that ASEAN should return to its old role of being a global economic driver. If we could develop that intra-trade within ASEAN, I think that would serve a great, great purpose. Etong bagong repacking center, puro makina na. Hanggang 30,000 kaya nila a day, ha? Dear Usec Aboy, Aboy lang po. Ako po si Luz, 57 taong gulang. Ilang taon na rin po akong byuda at walang mga anak. Meron kasi ako nakilala online, si Manuel. Alam ko na 'to. Halos magkasing edad kami. Byudo siya at wala ring mga anak. Mag-iisang buwan na rin kami nag-uusap at lagi siyang nagpapahiwatig na gusto niyang manligaw. Pero ni minsan, hindi siya nag-send ng pictures at ayaw niya ring makipag-video call sa akin. At mas lalong ayaw niyang makipagkita. Ako ang babae, pero ako ang unang nag-i-initiate na magkita kami. Pero palagi siyang tumatanggi. Pero kahit ganon, hindi pa rin ako napigilan ma-in love sa kanya. Kahit na may edad na ako, hoping pa rin naman akong may makakasama ako sa buhay. Kahapon nga, nagyaya ulit ako na makipagkita sa kanya. Wow! Finally, pumayag na siya. Pero ang sabi niya, padalhan ko daw muna siya ng 5,000 pesos para sa kanyang pamasahe. Pero ang payo ng mga katrabaho ko, wag na raw akong tumuloy dahil nakakaduda raw na sa akin pa siya humihingi ng pamasahe. Ang lalaking kikitain ko at baka raw binubudol lang ako nito. Kasi sa Pasay lang naman kami magkikita. Tapos sa Parañaque siya umuuwi. Bakit 5,000 ang hinihingi niya sa akin? Anong gagawin ko? Tutuloy pa ba ako o titigil na ako sa kaka-chat kay Manuel? Pahingi po ng advice, please. Sender. Spot the red flags. Ayaw mag-send ng pictures, ayaw makipag-video call, at laging tumatangging makipagkita. Una pa lang, kahina-hinala na agad ang mga 'to at nagpapakita 'to ng mga senyales na isa 'tong uri ng love scam. Kung ayaw mong iba ang makinabang sa retirement funds mo, cut the connection. At huwag magpa-fall. Send lang sa official Facebook page ng CICC. Tandaan, 24/7 pa rin ang hotline 1326 ngayong 2026. Aboy lang po. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalaga Ang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Sentro han mga balita, pangumusta, ngan iba pa. Info Sentro. Info Sentro. Ngatanan may kalabutan bahin han tama nga impormasyon. Info Sentrum. Penpen Bumida, the voice of information. Monday to Saturday, 2 to 3 p.m. At DYES Radyo Pilipinas. Info Sentrum. Info Sentrum. An aton oras sa kabarangay, may-ada na kita 11 minutos na nakalabay ha alas 2. Maupay nga kulop, welcome ha aton Wednesday, March 4. Happy midweek ha aton taramdan Info Sentrum. Ate Pen Pumida iton iyo kahampang, kaupod naton didi ha Master Control, Engineer Alquin, Transmitter Chief T. Joey, ngan pinaagi hiton supervision ni Ate Ruth until 3 p.m. kita. Para naman masaydan kamo, ano ba iton latest yana nga mga oras, diri la dinhi ha aton syudad, ha aton probinsya, ha bug-os nga nasod. May-ada liwat kita pira nga balita, ano, ha gawas han nasod. Maupay nga kulop ngada kan Ate Merns nga kanina pa nag-message ha at ino na kuno hiya kay bangin maligbukan, ano? Ada la gihap, Ate Merns, nakaduyan. Sugad man aton i-greet an aton mga bagong bayani, OFW, nga yana in nakatutok na, hi Gigi Park, maupay nga kulop dida ha UK. Kumusta, aw? Ano yana iton panahon, iton oras sa yana, Gigi? Dida naman ha UK, aga ba, kulop, gab-i? Mataghom la gihap. Baa kami didi, ano, feel na feel na iton tika summer. Medyo na okay na iton aton panahon. Ngan yana nga kulop damo iton aton pag-iiristoryahan, ano? Siyempre, adton pira nga aton mga nabisita kakulop, sige an aton sudoy-sudoy. Pareho kita ano hin, ano ini, para pagbaligya, bawo, nangangalap kita hin balita, impormasyon, kakulop nga adlaw duha nga opisina an aton nakadto ngan amo ngani yana nga kulop, tatalakayon naton adton pagtaga-African Swine Fever, ngan iba pa nga balita iton pinakaurhi didto naman ha Baybay City, Leyte, iton paugnat ha kusog, ano, iton Eastern Visayas Regional Athletic Meet. Ngan siyempre matutok kita kay kagab-i, nakaistorya ta ini hi Kap Sheng Encinas, ano, ha Barangay Bugas. Oo. Alayon, paki-call anay, unahon naton hi Kap Sheng dida ha Bugas. Kagab-i while waiting hadton bakunawa. Siya an aton kulaw, ano, didto ha Baybay Boulevard, ngada nga matahuban adton bulan, an tinatawag total lunar eclipse nga nagpupupula kagab-i, ano, adton bulan. In, nakakarawat kami hin notisya bahin hadton panhitabo, ano, dida naman ha bungto han San Julian, kun diin may-ada nakit-an nga naagnas na, ano, nga pasintabi hiton nangangaon, patay nga lawas, dida ini hin masighot nga parte, ano, han Barangay 1, ha bungto han San Julian, dinhi ha aton probinsya han Sinirangan Samar, ngan aton ini na-contact, okay na? Ada na ba ha linya, Kap Sheng? Anay. Aw, ayan, oo. Adi na ha linya ha telepono, ano? Nakahimangraw naton hi Kap Sheng Encinas, pero pahapyaw la nga yana nga mga oras, adi ha linya ha telepono, kay ini ngay-an nga biktima nga nawawara, o aton ini yana ipapakiana kan Kap Sheng. Labot la nga taga didto hiton barangay, ano, nira Kap, ini in iya gihapon kaurupdan, ano, nga nawawara hadto pa. Ano kaya iton relasyon hini naman nga nahikit-an, ano, nga mga buto-buto na or naagnas na, ano, dida naman ha bungto han San Julian. Kap Sheng, maupay nga kulop. Maupay nga kulop, Ate Pen. Yes, oo. Ala, parang di kita maaram, ano, hiton aton, ano, ha im pakikiistorya, dara hiton kahukon, ano. Siring ko pa, Kap Sheng, labot la nga hi ikaw, dida han, taga dida han iyo barangay, ano, ini hi Kerwin, in suok pa gihapon, ano, ha iyo pamilya. Tagi la anay kami hin background, Kap Sheng, mahiunong hini kan Kerwin. Opo. Ini hi Kerwin, kumbaga, tinarabaho in anay hiya ha kuan, ha Kapitolyo, dida ha PESO. Opo. Tapos, inin, adto ini hiya tatrabaho ha Manila, assistant branch manager it hiya ha Yellow Cab, kon di ak nagsasala. Yellow Cab Pizza. Inuli it hiya, hira, an magburugto, hiya it an inuna, February 9. Kasi February 13, iton death anniversary nira iya tatay. Tapos, han 11, han 10 han gab-i, tigawas kunta it hira han kuan, han iya sangkay niya best friend, akon kagawad. Waray it hira kadayon kay mauran. Tapos, the following day, 11, tigawas dada man kunta it hira kay waray man hira kadayon han 10. 11 na hira nagplano dada man ha baybay, it nga, Baybay Boulevard, inom-inom, it nga, chill-chill la nga pagkuan. Inin an iya naman upod, an SK ha Sungko, tapos iton nga hi Kagawad Dion, an niya best friend. Tigawas hira han around mga 12 at ada, nag-chat it hiya. May-ada conversation ni Dion. Dion kasi it an agnay. Nag-chat it hira nga tigawas. So, waray dada mait karuyag ikaw, Dion, kasi nga mauran hadto nga mga time. So, an kaniring naman ni Dion, nga di talaga hira madadayon kasi waray talaga hiya waray na talaga hiya karuyag paggawas. Di hira maaram nga ginawas ngay-an. An pamilya naman dama, han around 12, han 12 midnight, han ika-12 na, maaga na, nakapag-book pa daw it hiya han iya umangkon niya adto ha Manila kasi nga tiuli daman. Nakapag-book han Grab. Oo. Hi Kerwin an nakapag-book? Opo, hi Kerwin it an nakapag-book, nga aanhi na hiya ha bugas. Nakapag-book pa it hiya. Tima, an ira last nga conversation, an iya umangkon hi Precious, parang, waray ko kasi kakuha an ira conversation, pero nak nahinumduman la, "Uncle, yaadi na ak, nakasakay na." Oo. An baton nga last ni Kerwin, 1:03 han maagahon, "Sige, hinay." Asya ta niya baton. Tapos pakadatong naman ni Precious, didto niya kakadtuan, airport na it ada. Siniring hiya nga, "Uncle, yaadi na ak ha airport." Tapos may-ada pa niya following nga mga chat, waray na it paka-reply hi Kerwin. That was February 12. Aw, February 12. Kumbaga, maagahon na, ano? February 12 na. Opo, maagahon na. February 12 na po ito. Okay. Ano nga, kumbaga, sinarit ba hiya? Nahibaro ba an iya nanay nga ginawas hiya didto? Amo it dida an makabuburong. Kasi iton nga ira kwarto, duduha iton higdaan. Usa it kan Kerwin, usa naman it kan Boyboy nga iya bugto, nga adto daw ha Manila, tapos si Nanay Papa. Nanay Papa, siya it ira nanay, Papa it iya agnay. So, pagliso daw ni Nanay Papa, ito na, pagkaturog nira han 12 o'clock, dudrungan, alang dudrungan, isinunod kuno it hi Kerwin hinigda. Pagliso naman ni Nanay Papa niya higdaan, mga around 1, waray na dida han higdaan. Waray mait sarit, waray mait hiya siring nga nanay nga di ak anay. Kasi, kumbaga, hiara hira, Nanay Papa, nga nagawas hi Kerwin hin sugad hit, kasi nga kumbaga, sinasamantala niya nga nagbakasyon hiya dinhi ha probinsya. Iton nga mga kasangkayan la niya it iya grupo. Pero upod it hidayon. An napapausa nam, inin nakagawas pa hiya upod an motor. Ito naman nga motor, waray mait paghagurong, waray mait batian ni Auntie Flor. Kasi iton nga Auntie Flor, magdiunano kuno ka hingaturog, magmamata nga magmamata hiya hit hagurong hit nga motor. Waray man daw it hiya bati hin hagurong han motor. Tapos kukulawan nira an iya bag, nakada an sling bag. So tapod hira nga diri harayo an kakadtuan. Pagbukara, aada an iya wallet, nga sulod an iya ATM, aada an iya credit card, an iya valid IDs, aada. Tapos kinulawan nira, an madadara la nga piho nira nga madadara is an coin purse. Kasi waray dida an coin purse. Waray dida. So, dalagan han oras, dalagan han kuan, kay ika-13 naman, kinabuwasan kunta, death anniversary na. Preparation na han 12. So, maaga na han 12, nag-ihaw na kami, kay ako man ta nagluto, nag-ihaw han baktin nga ira preparasyon. Alas 12 pasado, mga magwa-1, nag-ihaw na han baktin. So, pagkadako ira balay nga, Nanay Papa, nga nakain hi Kerwin. Asya pa gud diretso an akit napakian. Kasi an magburugto, hiya an ak iniiliw, hiya an wara didto. So, pagpakian ako, siring naman ni Nanay Papa, ay, sus, kuno adto, upod da man kuno ni Dion. Ito ni Dion, amo it an iya best friend nga akon kagawad. So, an ako naman dugto, nga nakon, ay, nga nak siguro mag-upod talaga, kasi nga nak the whole day, alang the whole day, kay half day, han aga, nga nak waray kada ha barangay hall hi Dion, duty man niya. Ngay-an hi Dion, nakada la ha ira balay, nagkikinaturog. So, dida na mait nam ka-found out nga di talaga hira mag-upod, han gab-i na. Kasi nagagab-i na, sige na itam, nag-start ako nagluto, siguro mga 4, kasi 12, mga ala 1, nag-ihaw, nag-interos pa, mga 4, mga sugit, mga kulop, ada na kita ira balay. Dalagan han oras, dalagan han oras, siring na hi Nanay Papa nga, hain na daw la kuno in hi Kerwin, magsasalad pa man hiya. Kasi siniring na ngani hi Nanay Papa, han nanakada hira nga ayaw na kuno kamo, Nanay, kun sini Kerwin, Nanay, magsasalad kita. Tapos, siniring naman ikaw, kuan. Tapos siniring naman Nanay Papa, ayaw na hit kay matrabaho. Siring naman hi Kerwin, ayaw, Nanay, ako it magtatrabaho. So, waray taglalabot, mama. Waray taglalabot, magsasalad. Nagluluto la kami. Kay hi Kerwin na nam ginhuhulat. Dalagan an oras. Nag-alas 12 na daman kaagahon, ala 1 na, tagbo na. Ala 1 na, maaaga na, ika-13 na. Waray pa nabuto nga Kerwin. Hasta dida na kami pinangungulba, kay di na talaga nam hiya nakokontak, ma'am. Tapos han kuan na, kay alas 8 man pamisa, nga nakon bangin la it umulpot. Hulaton ta la. So, kumbaga, naisalad na it. Waray na it nam hulata hiya kasi mga alas 10 man, patatagumon pa man. Nahimo na it, nasalad na it han iya bugto nga usa. So, dalagan han oras, alas 8 na, nagmisa na, waray la gihap aabot. Kay may-ada man la nira pamisa, tapos may-ada man la pangadi. Han human an pangadi, waray la gihap it bubutho. Dida na kami kulbaa. Dida na kami hit, ma'am, pagpa-blotter han kapulisan, kahuman na han amon kalibangan. So, kinadto na kamo han pulis? Oo, nagpa-blotter na kamo. Nagpa-blotter na. An iya bugto nga hi Nanay Papa an kinadto na, nabilin makat, hira man tana an nahingadto na. Kasi di na nahimumurayaw. So, tikang hadto, Kap Sheng, sige an iyo panuroy, ano? Ngada nga may-ada mahadto nimo post nga nag-share ka nga may-ada nahikit-an nga motor. Identified ba at nga kan Kerwin adto motor? Oo. The following day naman, han nag-conduct na kunta kami hin mga kabugoyan dinhi, kabataan, mga igkasi ng bugas, na nag-conduct na kami hin search and rescue. Kumbaga, amon la anay, pagbulig naman naman kapulisan. Naglalarang pala kami han aga, may-ada na-post han usa nga vlogger nga yaadi hin motor ha Barangay San Mateo, Sulat. Tapos, ngana, basta an iya gin-share maitnam, damo na nang-share. Ngana kon, Kuya Nini, an ira suhag, dad-on ta an kuan, an ORCR han motor. Oo, kay ngana para ma-identify ta kon talaga adto an motor. Han pagkadto nam han site, waray na didto an motor. Gindara na han taga MDRRMO or what. Basta nakadto na hiya ha police station ha Sulat. Di pa ngani nahirarani, kanauna mahira Kuya Nini, an tag-iya talaga han motor. Siring pa ni Kuya Nini, harayo pala, nakikilala talaga niya nga iya. Tapos inabrihan nam an U-box, gin-match namon an ORCR, parehas. Asya talaga. Giasya hi an motor. Waray niyo hini, Kap Sheng, nausa nga before hiton or sumat ni Kerwin nga iya iginkaistorya? Waray. Waray, ano? An makakapagsumat hit, an iya gisasangkay gud hi Dion. An iya siring ni Dion, waray man kuno niya nahisumat nga iya kakadtuan han hadto nga gab-i. May-ada, waray ba mga CCTV? Waray dida han pagawas, dida ha, ano ini, bugas, ngadto dapit or may-ada niyo mga iginkaistorya nga karuyag kunta makita kon may-ada footage han CCTV, Kap? Ginkuan ita han mga kapulisan han Sulat ngan han Borongan, nagkuan talaga hira hin mga CCTV sa mga kada barangay. Bisan dinhi ha bugas, may mga private man nga mga bablay. As in, mapasawa nga ruta, mapa-San Julian nga ruta, waray man daw hit kaagi. An dida ha Santa Fe, malamrag mait, an dida ha may malamrag, an dida ha malamrag mait nga mga CCTV. Waray man daw it ka. An dinhi naman dapit ha may San Julian, may-ada nira didi na nakuha, pero diri hi Kerwin, waray nam nakilala. Ada dida nga nakita nga CCTV, lili nga kalalakinan, duha nga motor, duha nagsasabak, tapos ang mga motor tutol. Ada ni tita, niton Ada na, kumbaga, nakuha na it, oo. Oo. Dagmit kay sumat, Kap Sheng, kagab-i, ano? Han ano an nagin sirkumstansya nga nasumatan kamo nga may-ada didto hiton nga nakita, ano, nga mga ano ni, naagnas na nakita ba talaga niyo, Kap Sheng, kagab-i? Actually, hi akit na akit nahibaro, tikang nga kasawang, pag-abot ko, may-ada na info ha amon. An istorya ngani ha akon, napasundo kuno hi Kerwin. Kadi na kuno, ay, sang naksalamat na akon, bago niya na pinainom la ini limot or ano, nga nakon nga buhi. Kadto. Pagkadto nam, aw, pahibaro han pamilya, kanda nanay pa, an classmate han taga Bugas nga adto San Julian. Nga asya na it nga nagkakagulo na, alang nagkakagulo na, na didto ginkukuno-kuno, may-ada ba, tul-an, mga bungo kuno nga adto, bangin kuno na. So, may-ada ngani nam nahibaroan nga sugid, kinakadto talaga it nam. So, madto it nira. Chat ha akon ni Dada Inday bugto, kinadto na may mga kapulisan na didto, may-ada na nauna didto, umangkon hi Janus, an tag motor, nga nak-ano, kapuntoy, ira sumat ha amo, ira pakakadto han site, iya ko kalo, iya an salaming, iya an tsinelas. So, pagkadto it nam, ano, ma'am, talaga, pag-witness it nam didto, nakalupot na an caution tape, an pulis, nga diri pwede na sud-on. Kinita didto han may harani, an salaming, an reading eyeglass, na-confirm it ni Kagawad Dion kasi hira it an magdungan han pagpasalaming. An ikaduha nga na-confirm, an kalo niya umangkon kan Jamjam. Kasi ito nga kalo nga gamit ngay-an ni Kerwin paggawas, kan Jamjam it. May pa ngani niya video nga isinusulot ni Jamjam iton nga giaasyahi. So, na-confirm iton. An tsinelas, na-confirm naman, usa niya nga umangkon, nga hi Janus kasi naisul-ot na kuno it niya, kan ni Uncle Kerwin. Iton nga tsinelas. So, kumbaga, kun hiton nga mga sirkumstansya, dako iton ira pagtuo, ano, nga kan Sherwin iton, an nakada nga mga, ano, tul-an na la, waray na ba? Opo, ma'am, dako it possibility nga iya, kasi an mga gamit aada, although it nga, pagkita nam an bungo, naka-separate an panga, tapos an tul-an nga iba, aadto han, medyo kalat-kalat na eh. Kalat-kalat. Kumbaga, parang ginkaraon hin ayam or what, or halo kay maiha naman eh. Pira na, almost madali na mag, ano? 19 days, 19 or 20 days to be exact, kumbaga. So, ano it yana, ano an siring han pulis sa iyo, ngada nga mahibaro ikon talaga hi Kerwin iton hiya? Ang nakbati kanina, parang igpapa-DNA pa, igma-match para talaga ma-confirm. Adto man an aton mga kasangkayan na SOCO, adto man an tul-an ngan an ginpa-verify kanina nga last, an short nga han underwear kan Kerwin. Oo, talaga. Nakada pa, ano. Waray niya dida cellphone, waray relo or what, dida han, An smartwatch ngay-an po, Ate Pe, nakuha kagab-i. Na-confirm da mait nga iton nga smartwatch iya. An cellphone, an waray naka-recover talaga. Pero siring ta pa, di ba, one time han aton iristorya, Kap Sheng, pwede talaga iton iya Facebook, an iya Messenger. Bisan kun waray na dida, ano, asya na la it siguro it, ano, Asya na la it amon para kun hin-o an iya last, ano, nga, ano, an contact, maaada iton. May-da ginplaplano iton bugto, makadto Tacloban, ginkuan man kami, gin-advise nga kanan Globe or Smart ba, pero kinahanglan la may na mga attachment nga mga papers nga to prove nga pwede na, Pwede niyo naluluyag iton pamilya nga hiton kapulisan hiton pagkuan hiton iya messenger, ma-open naman la. Sige, oo. Kita ko, ano, hira imo nanay pa iton iya. Grabe, Ate Pen. As in, kagab-i ngani, waray na it ilob, nahimatay ngani, kasi nga pinauli nam diretso. Oo. Ay, Diyos ko. May-da niya bugto nga inuli. Naghinirayo, ma'am? May-da niya bugto nga inuli. Hain it nga hi Nagpauli Kuya Eli na to nga kulop, anaan ginikan pala last Friday, nagkabalik. Yana da naman may-da nagbibiyahe, magkakabalik an kabugto. Yana nanarabaho an usa adto Bohol, an duduha adto Manila, magpapauli. Pira na an edad ni kuan, Kerwin? 35 po, Ate Pen. Bata pa, ano? Hiya it pudo? Pudo ba hiya? Hiya po it pudo. Hiya it pudo. Waray mahit nam, amo ngani it am gintatakhan. Diri mait hiya klase hin tawo nga matapa-tapa, di mait hiya balahura nga klase hin member hin LGBTQ nga pagbubuhatan hin sugad hit, nga may niya kunta kontra, waray nam nahuhunahunaan. Pag nauli ngani it, kumbaga, nasi, generous mait, nagsi-share it hiya, kun ano it hiya it may-ada, labi na ngin patron, nagsi-share talaga it. Asya, napa-puzzle talaga kami kun hin-o it nga nagbuhat ha iya, pero it napipiho talaga it nam, iya inupdan, hadto niya paggawas han ira balay. Kumbaga, parang sinundo hiya, ano? Opo. Kay diri it hiya magawas kun diri niya kilala. Sinundo hiya. O, ngan, parang harani la kay naka-shorts, wara niya dara an iya iba nga valuables, no? An iya ATM nakada man. An iya wallet. O, an iya wallet nakada. Kumbaga, diri hiya mag-iriha nga tigawas. Diri harayo niya kakadtuan. Diri harayo. Kasi an coin purse man la an iya dara, eh. O bangin ngani gin-hold up niya, siya siguro nga ginsugad na la it iya, kay waray niya naihatag. Ano? Grabe talaga. Kap Sheng, ano iton imo maihahatag nga mensahe, ano? Hini yana nga panhitabo, makangirirhat, ano, nga panhitabo nga diri talaga naton maisip nga mahinanabo ini. Kap Sheng, go ahead, iton imo panawagan. Opo, inin siguro lesson learned, pati na rin ha akon, nga talaga pag nagawas hit balay, magdiunano na, magsumat kita hiton aton mga sulod balay kun tikain kita. Tapos kun medyo naharayo, kun dis oras na hin gab-i, from time to time, magsumat gud it pamilya. Magsumat gud it pamilya kun hain ka, kun adto ka may kaupayan, kun adto it kun ano man, kun hin-o it im upod, at least, kun ano man, simbako la kun ano it hinanabo, diri na sugadhin nga kinurian kami. Kay waray nam talaga lead kun hin-o it amon kakadtuon kasi di talaga maaram bisan niya sulod balay. Very well said. Ganun talaga, ano. Adi liwat hi Ate Gigi Park, may-ada hiya didi comment, adto ini hiya ha UK, kakatakot naman, it's not safe to go out at night. Especially pag nag-iisa. Tama ka, Kap Sheng. Magsumat, ano? Ngada hit imo kaurupdan, imo nanay, ngin tigaw, aadi ak, hitak upod, yadi. Kumbaga, talaga importante. Kay diri pwede tumapod bisan nim kilala. Correct. Nga kuan, diri ka talaga pwede tumapod ka talaga bisan nim kilala. Makuri na. Kay iton talaga siring pa nam, diri it magawas si Kerwin kun diri it niya kilala nga iya inupdan. Correct. Tapos an makabuburong pa kasi hit, asya it nag-undergo pa it investigation. An na-recover kasi, di ba, an siring namon ha tan-una, an siring kasi nira nanay papa nga waray jacket. Ay, may man na-recover nga jacket, tapos may na-recover nga t-shirt. Dida? Iton nga, opo, iton po nga t-shirt, iton po nga t-shirt, ngan iton nga jacket, nagma-match an luho han bado. May-ada lilima nga luho. Oo. Lilima nga luho. Opo. Kanan ano daw la, ano an, pero kay under investigation man, ano? Oh, under, posible binuno or what? Talaga. Grabe, ano an pasakit, an iya kuan, oo. So, amo ngani, siguro han ginkakastigo it iya o kun ano, na-imagine naman niya pakimaluoy, han iya nga ayaw ak, sugahit. Grabe, ano. Ti uli na pa gad hiya, may-ada na niya ticket, ano, pabalik? Opo, han 14. Kay an siring ngani nira manager, tinuyangan la hiya kasi nga death anniversary. Pero balik la hit 14, nagpa-book it hiya niya flight, 9 o'clock. Diretso it trabaho. Kasi nga 14, masurong kuno it hira. Kay syempre, Hearts Day, ano, it Valentine's, damo kuno it customer. Dida na kami nausa nga na kun murupiyo la ini nga paggawas nga paglaray, mauli nga mauli in. Kay an iya gin-uli dinhi ha probinsya, giimportante hi death anniversary ni iya tatay. Grabe, ano nga panhitabo. Ay, Kap Sheng, oo. So, iton amon condolences, ano, ngada hiton iyo pamilya, ngan sana matagan hin hustisya an nagbuhat hit, ano, nga mahibaroan gud, ano, ngan patawan kun ano iton para ha iya, ano, nga darahan na ginbuhat hini kan Kerwin. With that note, Kap Sheng, gidamoy nga salamat. Keep us posted kun ano iton update, abrido iton aton program, station, kun ano man iton panawagan hiton pamilya ni Kerwin. Damo nga salamat po. Thank you po. Thank you po, Ate Pem. Thank you, thank you so much. Apo, apo. Alright, so amo adto, kabarangay, an pagklaklaro, ano, ni Kap Sheng Encinas. Hiya ini iton barangay o punong barangay, ano, dida naman ha Barangay Bugas, kon diin naistar ini hi Kerwin. So, ato naman nahibaroan nga nauli la in intawon pag-attend hadton death anniversary han iya tatay, pero amo adto an nahitabo. Under investigation, sige iton pagturoy kun ano gud, hiya gud, ano, igma-match, igdi-DNA test para masiguro nga hi Kerwin. Pero subay hadton mga istorya, identified adton bado, tsinelas, reading eyeglasses, ngan iba pa nga amo adton sul-ot, ano, ni Kerwin hadto nga kaagahon nga nawara, ano, tikang dida naman ha ira balay. Kori ka dyan, Gigi Park. Oo. Diri talaga safe. Sugad hiton nga mga oras, ano, in kinahanglan gud sumarit. Magsumat, hin-o iton upod, ngan diri ngani konosido ba, ayaw gud uupod kamo. Adi liwat hi Pabs Capacity Junior. Oy, thank you, Kuya Pabs. Condolence po, Kap. Sana mamay-ada justice. Correct. Amo ini iton aton ginaampo, ano, nga masulbar ini, ngan magbaton kun hin-o man adton nagbuhat hini, ano, nga makangirirhat, ano, nga panhitabo. An aton pakiistorya kan Kap Sheng Encinas, nagdara ha aton ha oras nga 37 minutos na an nakalabay ha alas 2. Padayon kamo, kabarangay, nga nakatutok ha aton taramdan Info Centrum. Grabe naman. Kagab-i ini, ano, may-ada kita mga ka-media, mga kasalagabay nga nakadto na ha San Julian kagab-i pa la. Ngan amo adto nga natawagan namon kagab-i, ano, hi Kap Cheng, nga nakadto ngay-an hira ha Barangay 1 San Julian, kun diin nakit-an adton patay nga lawas, mga tul-an na la. Nagsasasarang pa dida hin masighet nga parte, ano, han nasabi nga barangay. So, an mga kagamitan nga nahikit-an didto, in nagma-match, asya gud, ano, nakilala hadton mga kaurupdan. May-ada didto busag nga t-shirt, nahibatian naton kan Kap Cheng, an iya tsinelas, busag nga sipit, may-ada jacket, may-ada pa mga luho. Match ngada hadton, ano ini, match ngadto han t-shirt. Oh, iton mga panhitabo, ano? Bueno, pinakianhan naton kanina hi Ate Gigi kon kumusta iton panahon didto naman ha Durham City, UK. 5 to 6 degrees centigrade, ata hin taghom. Mataghom kami this morning kay spring na. Oh. Ada na, narudot na, ano, Gigi, adton mga tanom nga medyo nangaturog dara hadton taghom. Wow, 5 to 6 degrees. Kaupay la hit kataghom, ano? Probinsya nga higugmaon. Maupay nga kulop, Ate Marilyn Reyes, sugad man, good afternoon ngada kan Jen Golmatico, ngan an iba pa nga nakatutok ha aton taramdan, Info Centrum. Kakulop naman, siring ta pa, nakabisita kita. Duha an aton nabisita nga opisina, ano, kakulop nga adlaw. Adton Provincial Vet, OPV, han Eastern Samar, ngan dida naman han kakulop na, han kakulop, nakada kita ha Technical Education and Skills Development Authority. Masunod nga mga adlaw, aton liwat ipapabati, ano, an aton naman interview kan Dr. Antonio Waniwan, nga gidadamo iton ira yana mga programa nga pwede niyo enrollan, skills training, hiton aton mga Estehanon, nga mamandamo yana an pondo nga igin-alokar, ano, kumpara hadton last year. Nga damo daw liwat adton nakabenepisyo hadton pondo nga gin-alokar ha TESDA last year. Bueno, kabarangay, ngadi naman kita hiton pagtaga-African swine fever nga amo adton aton nahibalita kanina, ano, ha taramdan, Sumat Estehanon, adton ASF, kun ano iton estado dinhi ha aton nga Eastern Samar. An siring ni Dr. Franco Noriel Pampanga, maupay nga kulop, ano, hiya ini iton focal person hiton ASF dinhi ha aton probinsya, may-ada pa tutulo nga naka-red zone, karuyag sidngon, diri pa natatanggal adton pagigin red zone, ano, karuyag sidngon hini. Diri pa la maiha, in nagkamay-ada hin mga positibo nga kaso, ano, hin African swine fever, adton General MacArthur, an Borongan ngan sugad man an Guiuan. An Guiuan adton pinaka-latest han bulan han Disyembre. So, kinahanglan ma-accomplish nira adton mga documentary requirements nga ira isa-submit ngadto ha DA region para hira ma-upgrade to pink zone. Ano kuno iton, Ate Pen, nga mga green, nga mga pink, nga mga red? Oh. Basar hiton ASF zoning, kun iton usa nga lugar ASF infected o nagkamay-ada hin African swine fever, iton iya hiton classification is red. So, maa-upgrade hiya ngadto ha pagigin pink kun nagkamay-ada hin culling, di ba, dinhi ha aton ha Borongan, nag-depopulate at pinanmatay adton mga kababuyan nga sakop han pira adto ka radius tikang dida hadton barangay. Didto adto ha may Pangdan, di ba, han sulod han Eastern Samar State University, nagkamay-ada adto hin ASF nga kaso. An duok naman dida nga mga kabarangayan nga may-ada mga piggery or mga backyard hog raisers, ginpatay, gin-cull adto. Kun pagbuhaton iton nga may-ada disinfection, nabutangan na hira hin sentinel pigs nga ig-examine naman kun pira ka bulan waray na niya ASF, ma-upgrade hiya into pink zone. Tapos naman, an yellow zone, ginso-survey iton hira. ma-upgrade hira kon pagkatapos mag-ataman nira hin sentinel pigs an mga affected farmers after 40 days nga monitoring hin serie hin mga exam, ginawas nga wara na dida adton virus. Hasta nga magin green zone. Baa diri pa kita nagigin green, ano? Kay December pa la nagkamay-ada hin kaso dida naman ha bungto han GenMac. Delikado, ano, kay kon red zone, iton nga mga baboy nga tikang halimbawa dinhi ha aton ha Borongan, diri pa kita na-upgrade into pink zone, diri pa pwede makapagbaligya gawas hiton Borongan. Adton aton mga backyard raiser, iton aton mga hog raiser. O, di ba? So, dako ini nga pakaapekto, ano, hiton aton mga nag-aalaga hin baboy. Siring na la ni Doc Pampanga, didi ha Luksoon, somewhere didi ha Luksoon, may-ada dida dako nga farm, nga han hadto, han diri pa red zone an Borongan, nakakapanbaligya hira ngadto ha gawas, ngadto pa ha Tacloban, gawas hiton Eastern Samar. Yana, within na la dinhi ha aton. Although, diri man karuyag sidngon nga may-ada kaso ha pagkayana, ano, diri, under kuan pa la hira yana, proseso hiton pag-comply hadton mga documentary requirements. Bueno, adi aton napamatian an kaparte han pahayag, ano, ni Doktor Pampanga. Ano iton ASF? Hala daw, aton i-play, ngadi na kita han video 606, Engineer Alquin. An ikaduha na nga video, kay kanina han aga na-play ta naman, ano, adton pagpahamtang han estado hadton ASF dinhi ha aton. An parte naman, ano ini, giniistorya ni Doc Franco, adton pangilal-an, signs and symptoms, ngan pira pa nga info about ASF. Adi hi Doktor Pampanga. Iton ASF is, or African swine fever is a viral disease. Actually, kasi an virus, waray niya tambal. Generally, waray niya tambal. Tapos, iton mortality can reach up to 100% talaga tiya. Tapos, highly contagious. Kasi tiya problema. So, the best na niya talaga hit para ma-contain hiya is depopulation once may ma-confirm na positive talaga hiya. So, its signs na mapapakita, una, inappetence, diri ginaganahan pagkaon, kalasang ka na la, bisan ano nim gintitinambal, diri hiya na-respond. Bisan ano na nga mga medisina, diri na-respond. Ha mga anay, abortion is common, naga-abort. Tapos, actually, ito na mga patches, na red patches sa skin, actually, sa later signs na tiya, diri gud niya. Not necessarily, makikita nim hiya diretso na may-ada niya red coloration tiya skin. Siring ko pa, may-ada kasi niya resemblance naman it cholera na sakit, usa naman na sakit it baboy. Mako-confirm la hiya, once reported, mag-blood collection, tapos submitted to RADDL, ha region, for confirmation talaga na asya hiya. So, asya hiya, very, very contagious talaga hiya. Diri naman talaga gina-advise na pagpinahian hiya, bakuna. Tapos, dapat, gindi-discourage talaga na iton, may-ada kasi mga farmers, may-ada na kitaon na nagluluya, ita-try pa nira i-dispose, which is diri dapat. Di ba ngani gin-iihaw pa? Ta kay once, pareho nahinabo namon, ano, istoryahan ta na la, no, han Hagiwan, from Casiguran, may-ada didto namatay na mga baboy, naghatag naman hin karne ngadi han kaluyo na barangay. So, didto, dida han iya mismo, han iya mga anay, may-ada niya butakal, dida hiya paglinis, mga pira la ka adlaw, ubos na may-ada niya makuan. So, sana, may-ada ngani makuan na yan, nagadla natin pagpahimulong si kon mahimo ba, diri, i-dispose na la, i-report hin maupay para masabtan kon ano gud it angay naton buhaton. Diri na gin-try pa hin diri maupay. Okay, so Engineer Alquin, oo. So, buwas ta na la in, ano, iton zoonotic pa, di kita maaram, ano. Oo. Alright, so buwas ta ini hiton kulop, ano, kay medyo haruhala ba ini. Igpapadayon adton pagsumat, ano, ni Doktor Pampanga hadton signs and symptoms. Makitaan na ngani han mga sintomas, ayaw na niyo pag-ihawa. Ayaw na niyo igbaligya, baa, baa makakasarang pa kamo, ano, hadton sakit nga African swine fever. Ngan sugad man, buwas ta naman ipapahamtang adton pahayag, ano, ni Doc Melanie Osita, adton signs and symptoms naman hiton sakit nga rabies. Ba, giimportantihi damain. Oo, giimportantihi ini, Kuya Andy Balibalos, maupay nga kulop, Ate Pen, maupay nga kulop, Isla ha Santa Monica, Oras. Good afternoon, dida naman ha Tubabao Island, ha bungto han Oras. Giupay damain nga kinahanglan mahibaroan naton, ano, iton signs and symptoms hiton sakit naman nga rabies. Bueno, kabarangay, antes kita maglisensya, ato naman i-flash, Engineer Alquin, adi nga partial and official medal tally. Adi, alas 10 ini kanina han aga, ala daw, ano ba adton partial ngan official medal tally hiton gindudumara yana, ano, nga IVRAA Meet 2026, hin-o ba iton nangunguna? Iton number one as of 10 a.m. ini kanina han aga, iton Ormoc City. Ba, iton Ormoc, may-ada hira 22 iton ira gold. Dahil pagkadamo hiton gold hiton Ormoc. Total nira nga medal is 43. Number one, ano, iton Ormoc, 22 gold, 15 silver, ngan unom nga bronze. Number two, iton Tacloban City. Tacloban City, may-ada hira six gold, six silver, ngan upat nga bronze iton Tacloban. Overall total is 16. Ikatulo naman iton probinsya hiton Leyte, may-ada hira five nga gold, seven nga silver, ngan 14 nga bronze. A total of 26 nga mga medalya. Amo ini iton nag-iikatulo. Hala, kulawan naton iton Valiant Hawks Eastern Samar na may-ada didi duha. Duha nga gold, tutulo ngatanan, ano, nine iton, ikasiyam iton rank hiton Eastern Samar. Pero didi iton Borongan, waray pa gold, pero may-ada na, damo na ini adton mga gold, ano, nga nakuha. Diri pa ini updated, waray pa siguro ini kahibubutang dida, ano, adton kanan Borongan. Kay nakita ko didto han Borongan City Division, in may-ada na liwat gold, ano, nakuha adton Borongan City Golden Sunrise Warriors. Amo ini, kabarangay, kanina pa ini han aga. Oh, hoping kita, may-ada na liwat hini latest, ano, may pagisumpay hini nga pagtaga medal tally. Scholarship alert, iton TESDA Provincial Training Center, Eastern Samar, amo in nakarawat na hin mga enrollees in Trainers Methodology Level 1, 50 slots iton available. Ay larom ini hiton Training for Work Scholarship Program, buwas ipapabati ta naman, ano, hi Dr. Antonio Waniwan, ha aton pagbisita kakulop han kulop. Gidamo iton mga skills training nga gino-offer iton TESDA Eastern Samar. Kabarangay, sidngon ta la anay, no? May-ada pa kita 10 minutos pa, ugsa mag-alas 3, damo nga salamat. Maglilisensya kami temporaryo para han aton Wednesday edition ha Taramdan Info Centrum ha oras nga 10 minutos pa ugsa mag-alas 3. Thank you, damo nga salamat, Kap Sheng Encinas. Our condolences ngada hiton pamilya, no, ni Kerwin ha Barangay Bugas. Kap Sheng, thank you. Ang ngaran ni Ate Ruth, Chief Tig Joey, ngan iton aton kabakyang didi ha Master Control, Engineer Alquina Baldonido. Ate Pen Pumida ini, nangingimbitar kami para buwas nga adlaw ha aton Taramdan Info Centrum. Samtang bantayan aton news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop para ha aton news update. Ang notisya lokal, pagpabakuna kontra rabies han mga ayam uding ginpaparig-on hadton PVO Eastern Samar. Adi an aton balita. Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Ginpaparig-on han Provincial Veterinary Office, PVO Eastern Samar, an kampanya han pagpabakuna kontra rabies han mga ginaataman nga ayam ngan uding, sugad nga kabahin han pag-obserbar han Rabies Awareness Month. Ha pakighimangraw han Radyo Pilipinas, iginhayag ni OIC Provincial Veterinarian Dr. Melanie Usita an importansya han responsable nga paghahayupan ngan han pagpabakuna agod malikayan an rabies. Iya liwat ginpahinumdom an angay buhaton kon may matukib han hayop. Lakip han mga aktibidad an libre nga panbakuna para han mga ayam ngan uding nga may edad 3 ka bulan paigbaw ha PVO ngan ha tagsa nga Municipal Agricultural Services Office kon OMAS. May-ada liwat libre nga spaying ngan neutering kon panmisit ha Marso 19 ha PVO nga first come, first serve nga nakadepende ha supply han anesthesia ngan medisina. Makikiusa an probinsya synchronized national vaccination ha Marso 11 ngan gin-aaghat an mga bungto nga aktibo nga makiusa hini. Sumala kan Usita, tikang 2022 tubtob 2024, naghitaas an kaso han rabies sa probinsya nga may lima nga human deaths han 2023 ngan 2024. Tungod hini, iginpailarom an probinsya state of calamity. Pinaagi han vaccination drives ngan information campaigns, nag-ubos an kaso ha duha nga human deaths han 2025, pero nakakaalarma la gihapon ini, pulong niya. Samtang tikang Oktubre 2025 tubtob yana nga Marso 2026, waray pa nahitatala nga bag-o nga kaso. An tema yana nga tuig amo an rabies-free na aso't pusa, kaligtasan ng pamilyang Pilipino. Ginpapahinumdom han PVO nga waray tambal an rabies, pero napupudngan ini pinaagi han bakuna. Gin-aaghat an mga natukib nga kumadto dayon ha pinakaharaning Animal Bite Treatment Center para magpabakuna. Bulan han Marso, magkakamay-ada kita hin mga different activities related ha rabies. Unang-una, may-ada kita mga libre nga panbakuna kontra rabies ha ayam ngan mga kaudingan. So, ngatanan hit at mga pet owners, nag-aataman hin mga ayam ngan uding, gini-encourage nam ano hikamo nga magdara hit iyo mga ayam, mga kaudingan, basta 3 months of age na hira, nga han mga magbo-booster shot han yearly, nga dad-on ngadi ha aton opisina, may-ada kita free nga mga vaccines nga pwede maihatag ha iyo. Ngan may-ada naman kita pagbubuhaton nga libre nga panmisit, yana nga March 19, dinhi ha opisina. Kon hin-o naman an interested, pwede niyo naman dad-on, magpalista, kay apan availability naman ini hit aton mga anesthesia ngan mga medisina. First come, first serve basis. Kon hin-o it magdadara, magpapalista hin agak. And aside hiton, since hit bug-os nga nasyon han Pilipinas is nag-o-observe hini nga March as the Rabies Awareness Month celebration, yana nga March 11, magkakamay-ada kita hin synchronized nga pamakuna kontra rabies han bug-os nga Pilipinas. Para ha Bagong Pilipinas, ini hi Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Samtang ha pan-rehiyon nga notisya, nagpahinumdom naman an Department of Agriculture Region 8 ha mga nag-aataman hin baboy mahitungod han African Swine Fever, ASF, usa nga matapon nga sakit ha baktin nga diri nakakadaot ha tawo, pero posible makapasarang pinaagi han tawo ngadto ha iba nga lugar. Sumala ha DA, an baktin nga apektado han ASF may-ada mga sintomas, sugad han hitaas nga hiranat, panluluya, kawaray gana kumaon, may-ada pantal-pantal, nagsisinuka, tigda nga kamatay, ngan makuri adton pagginhawa. Gintagan duon han ahensya nga kon may duda nga may sakit an baktin, dayon ini ipa-eksamin ha municipal, city o provincial vet office ug makigsumpayan ha mga laboratoryo sugad han BAI Animal Disease Diagnosis and Reference Laboratory o Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory para mahibaroan an sakit. Samtang naghuhulat han resulta, gin-aaghat an mga nag-aataman hin baktin nga ig-quarantine an kabaktinan ug likayan an pagbaligya han karne tikang ha baktin nga may sakit o paghimo hin process meat, sugad han tocino, hamon, hotdog ngan longganisa. Kon nakumpirmar nga ASF an sakit, ginpapahinumdom gihapon an eksakto nga pagpatay, an depopulation han baktin, paglubong hin hilarom, paglimpyo ug pag-disinfect han tangkal, gamit ug palibot ngan paglikay nga iglabog an patay nga baktin ha salog para diri magsarang an sakit. Samtang ha nasyonal nga notisya, ha oras nga 3 minutos pa ugsa mag-alas 3. Presidente Marcos Jr. nakipagsumpayan na ha Kamara ngan Senado para tagan hiya hin otoridad nga ibanan adton excise tax sa mga produkto petrolyo ha oras nga maghitaas sa sumobra pa ha 80 dolyares kada bariles an crude oil nga tikang ha Dubai. Nasiring adton Pangulo nga kun ano man an paghataas han presyo han lana nga magkakasunduan hadton DOE ngan pira nga oil companies, in himuon ini nga pautay-utay, diri nga patigda-tigda, para naman hiton kaupayan, ano, para hiton aton mga konsumidores. Adi aton pamatian an pahayag ni Presidente Marcos Jr. And the authority to reduce excise tax on petroleum products should Dubai crude exceed $80 per barrel. And that, wala pa tayo doon. But if in case that happens, then maybe this is something that we will have to, this is one tool that we will have to have. So I will discuss it with the leadership of Congress and to see it is going to be an emergency measure. It is not going to be a permanent measure. It will be something that we will dispose of as soon as the crisis is over. And there has been a coordination between the Department of Energy and the oil companies that whatever price increases they are going to institute, that they be done in a staggered manner. Wag bigla, para hindi naman biglang tataas ang presyo ng petroleum products, ng langis. Ito'y yung mga produkto na ginagamit ng taong bayan ay dahan-dahan lang paaakyatin. And that will hopefully become a little bit less of a problem to the working public. I am going to talk to the Amo to, kabarangay, an pahayag ni Presidente Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Amo ini an aton news update, atipen pumida ini utro maupay nga kulop. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa bagong